Greva. To hitko, tretjo prestavo drživa. Ne, ne. To bo drugo rundo. Paziva zadnje gume. Tele na tej levi strani. Ok, zdaj sva že mimo. Dobro je. Greva gor. Tretjo prestavo, 1500 obratov. Ja. Pa dajte malo gas. Tako, evo. 1500 več, ker to ne. Ker če v druga, lahko kar pohodite gas. Paziva zadnje desne gume, da nam ne hodijo po jarku. Kar gas, kar gas, kar gas. Gas do konca. Tako, zdaj pa držite tole prestavo. Tako, prihaja nama ovinkar, držite to prestavo, paziva samo to, da greva po zunanjem desnem rogu. Zdaj nam je četrto dal, samo spustite gas, bo on samo tretje dal. Tako. In držite. Lepo. Drživa se desne strani. Tako. Tako, tako. Odlično. Malo bolj desno. Tako. Pazo obrate, da ne gre čez, če ne bo hotel pošaltati. Tako. Odlično. Pa ste ogledala, ogledala, ogledala.